Aiyó, aiyó. Hoçé aitám? Honó sual zuab sára aiyó aiyó hoó. Hoçé aitám hoó. Biya tafol hon hoçé asó? Biya tafol? Óto añára eçé ya, murar hañsat así diya. Onora añár comment box ot aiyón. Comment box ot aitám? Añára to tui to górot dhákor buli dhákijji. Aziya biya tafol ottu ekkán hotá. Biya tafol ottu ekkán hotá fusár goittí. Ekkán no, 50cán fusár gor, honó osubida nái. Fusár goittó sai. Yían óilde. Accá, yían óilde ki? Añáráre hon sai. Onorár zamaiyó ki añár zamai nán né? Bazi, éilla kiyólla óibo ya? Tuáñr zamai tuáñr nán, ar zonor zamai ar zonor nán. Añár zamair nán zamai zattún asé. Ó, accá, accá. Íin hattú asé de. Maiyafuaindór hotá hoódde né. Thík asé, hoó na. Ítattún zalabálla nonon no lagibo, non cóc no lagibo. Eé, nonon no laibo, non cóc no laibo, óri no laibo, ó no laibo. Ki? Kiyólla no lagedde? Al no lagibo, diyor no lagibo, óur óri no lagibo. Kiyólla hoódde, edin kiyólla no lagedde? Ki harone? Fotibeci no lagibo. Añár zamai. Keén tuáñr zamai? Ó bóin, iín to aññí kessú no buzír. Za añára ekká buzí fán gorí hoó na. Ei ala ekái zotesto. Ei ala ekái zotesto niki? Hé? Eto foriman añáre zalaittáre. Hotó. Accá, tuáñre zaladde né? Tui yían no hoóiba né, eddúr lamba gúrai erké hoó forer yían. Hoóbo de, íin raindó de óiye né, nun óiye né, moris óiye né. Cé tuáñre zalaiyé de né? E tuáñre zalailé íin añárar ká cíyar gorá forer. Íin te tuñí eddúr mazé honikkáre no hoiyó faittá. Añárar hoó no forettó ziníc yían. Tel óiye né, beggín parfek óile hoóbo de. Siya siya uggúa bac. Siya siya mikká bac lager hoóiye de. Ó balle. Tuáñre añára yá hoilla hoitám. Hé? Ógguwa yá no raindó.